Цӕгат Ирыстон федералон программӕты куыд архайы, уый тыххӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕрныхас кодта министрадты разамонджытимӕ ӕмӕ районты сӕргълӕуджытимӕ. Бӕстонӕй ӕрдзырдтой паддзахадон программӕты фӕлгӕты цы ахсджиаг социалон объекттӕ саразын хъӕуы, уыдоны хыгъдыл. Уырдӕм бахӕсдзысты национ проекттӕ дӕр. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы объект дӕр хъӕуы хицӕн къабазмӕ бахӕссын. Стырдӕр нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕм та уӕлдай цӕстдард хъӕуы. Хицауады сӕрдары хӕдивджытӕ ӕмӕ профилон министрадтӕ хъуамӕ бамбарын кӕной районты хицауадӕн программӕты куыд ис бацархайын, уый. Объектыл бакусдзысты бынӕттон хиуынаффӕйады разамонджытӕ дӕр. Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй, цӕмӕй хъуыддаг размӕ цӕуа, уый тыххӕй хъӕуы алы министрады дӕр скӕнын алы къабазы сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Уыдоны руаджы республикӕйы хицауадӕн бӕрӕг уыдзӕн хъӕутӕ ӕмӕ горӕттӕ цавӕр объекттӕй цухгонд сты, уый.